Saboh pribadi yang sukses dan ingin maju punya satu sikap. Evaluasi kesalahan masa lalu, sadari kesalahan masa lalu, dan berpikir bagaimana menyempurnakan ke depan, bék mengulangi lagi kesalahan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Setelah sama-sama geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Taala, serta tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, keumuliaan lôn tuan kepada seluruh gurée-gurée banmandum, pada seluruh anggota Muspika Kecamatan Samudra, Bapak Mukim, Teungku Keuchik, Teungku Imum, seluruh perangkat pemerintahan desa, nyang taslim u keumasjidan nyoe, juga kepada seluruh tokoh-tokoh masyarakat, istimewa sekali kepada seluruh kaum mi, kaum ayah banmandum. Baiklah, di penghujung acara, dari segala sesi-sesi acara nyang ka lheueh geutanyoe laksanakan, jinoe tatamong dalam sedikit tausiah, di mana lôn tuan ka geupanggil untuk berbicara sepatah kata berkaitan dengan memperingati Tahun Baru Hijriah. Insya Allah, dalam watée nyang singkat nyoe, geutanyoe lôn tuan akan berbicara dengan syarat kesiapan tanyoe mandum untuk mendengar. Lôn hana keumampuan berbicara ngon ureuëng nyang hana keumampuan mendengar. Alangkah sempurna saboh pembicaraan apabila didengar oleh pendengar-pendengar yang baik. Menjadi pendengar yang baik jauh lebih baik daripada pembicara yang baik. Le ureuëng ingin jadi pembicara yang baik, padahal pendengar yang baik lebih baik. Ureuëng berbicara hana meutamah iéleumé, tapi ureuëng meudeungoe meutamah iéleumé. Ha, ureuëng peugah haba, nyang geupeugah ata nyang ka geuteupeue laju sagai. Tetapi ureuëng deungoe, nyan nyang hana geuteupeue menjadi geuteupeue. Meutamah iéleumé. Maka seubeuna jih lôn sendiri lebih senang jadi pendengar. Cuman ka geulakée yue peugah haba, ka keuh peugah haba sit. Jadi bak malam nyoe, tanyoe taperingati Tahun Baru Hijriah dengan rangkaian acara, termasuk salah satu yang utama, yaitu kepedulian terhadap yatim. Memang di dalam sejarah generasi Islam, generasi awal Islam adalah generasi yang paling peduli sosial, terutama untuk para yatim. Karena generasi awal Islam adalah generasi perjuangan. Siapa pun yang masuk Islam, mereka jadi pejuang Islam. Kon tamong Islam faktor kebetulan. kon tamong Islam karena faktor keturunan, tetapi merupakan pilihan hidup dan mati. Islam adalah sebuah nikmat yang geunikmati dan geusyukuri, dan Islam geuperjuangkan hidup dan mati. Itulah generasi awal Islam. Kehadiran Islam menghasilkan saboh peradaban baru, di mana di dalam sejarah generasi-generasi manusia semenjak awal manusia geupeugah dari Nabi Adam, generasi para sahabat adalah golden age, generasi emas. Hana generasi yang lebih baik dalam kepribadian dan akhlak, dalam perilaku mandum semua aspek kehidupan, hana nyang leubeh gét daripada generasi nyang neubimbing lé Rasulullah, Nabi geutanyoe. Itulah Islam yang sebenarnya. Mandum aspek kehidupan baik. Kon cuma persoalan ibadah, tapi persoalan kehidupan sosial, ekonomi, dan sebagainya baik. Nyoe kheueh nyang neubangun lé Rasulullah. Alangkah bahagia apabila geutanyoe neupeulahé lé Allah jeuet keu para sahabat nyang neudidik lé Rasulullah. Adak duek batat teuh akan gét teuh, karena Rasulullah tukang didik. Ha, tukang peurunoe. Hak tamong lam neuraka han jadeh. Pakon? Rasulullah nyang tukang peurbaiki tanyoe. Uroe nyoe geutanyoe lahé bak zameun nyang ka teurakhir, nyang ka bak ujong, ka 15 boh abad. Watée tapeuringati uroe nyoe, ka 1440, ka abad ke-15 dari thon Hijriah. Nyan geuhitong dari thon hijrah Nabi. Adapun keurasulan Nabi tamah 13 thon teuk. Jadi ka 14 teungoh abad leubeh ka dari masa neuangkat Nabi sebagai rasul. Nyoe kheueh zameun nyoe geutanyoe neupeulahé lé Allah. Kiban tapeugét teuma. Karena faktor tanggal keulahiran kon taatô keudroe teuh, kon tareuncana keudroe teuh. Watée neupeulahé geutanyoe tathèe-thèe giniréng teuh leupah paih-paih ngon. Ha, paih dumpeue. Kadang hai paih ureuëng chik, hana paih mak, paih mak ngon ureuëng chik, hana paih apa teuh, hana paih syedara giniréng, ataupun hana paih lingkungan. Nyang jeulaih geutanyoe uroe nyoe udeb lam saboh zameun di mana umat Islam hana geujadikan Islam sebagai kehidupan. Hana sepakat. Islam keudroe kehidupan meunurot pikeran droe maséng-maséng. Nyoe kheueh zameun nyoe udeb. Malah takalon akhlak Islam, perilaku Islam diadopsi lé non-muslim. Cara udeb nyang neupeurunoe lé Rasulullah keu ureuëng Islam diadopsi, dipakai lé ureuëng non-muslim maju, hebat. Ureuëng Islam geukeubah Islam, maka terpuruk. Uroe nyoe keuhancuran dan keuterpurukan nanggroe-nanggroe nyang mayoritas umat Islam seubeuna jih kon kareuna Islam, kareuna umat Islam hana seupakat ngon Islam untuk geujalani keuhidupan nyoe. Kareuna ureuëng Islam geukeubah Islam. Trok ureuëng laén peudaleh pakon terpuruk kareuna Islam, kon. Ureuëng Islam uroe nyoe ka lheueh geukeubah Islam. Phon ilée keubah Islam rot iéleumé. Mungken uroe nyoe hana soe survei, di Aceh khusus jih. Hana soe survei. Kegagalan iéleumé Islam dalam ukuran fardhu ain untuk umat Islam di Aceh padum persen? Hana soe survei. Mungkin nyoe survei angka keumiskinan nyan meudup persen. Miskin harta meudup persen, keu hana beutôi that hom ilée, pokok jih na data. Tapi gasien ileumé peureulée in, gasien iman ilée phon peureulée in tauhid. Gasien ileumé untuk beramal. Gasien ileumé nyang berkaitan ngon akhlak. Nyoe padub persen gagal. Nyoe hana soe survei. Tapi meunyoe silapeh, jeuet tabandeng-bandeng, tauko ureuëng jak u seumeujid uroe Jumat. Ya. Kira-kira nyoe hinoe na meuseujid. Soe peungurus meuseujid? Tatanyong, "Hai, kira-kira nyang jak u seumeujid padub persen? Di uroe Jumat, nyang hana jak padub persen?" Na meudib? Paleng takheun, "Hai, sang. Sang dib noe, 50 persen na trok, pasti han trok." Inoe ék trok 50 persen. Nyang ka balek wajéb jak u seumeujid, 50 persen trok u seumeujid uroe Jumat. Data ureuëng ka balek. Uko mantong data até DPT pemilu, pilkada atau pemilu, pileg. Kana ureuëng nyang ka wajéb piléh lé takoh ureuëng inong tinggai ureuëng agam. Meumudib, nyang trok u seumeujid uroe Jumat na dib DPT agam nyan. Ha. Nyan tapareksa, pakon hana geujak u seumeujid? Macam-macam sabab. Pakon hana jak seumayang Jumat? Na sabab jih memang hanjeuet keu doa seumayang. Ha, ti hanjeuet keu doa seumayang, peue tadai dah meudoa hana jeuet. Inoe padub persen mantong aneuëk kuliah. Teuh diuji Al-Quran, hana kureueng 70 persen hana glah Al-Quran generasi nyoe. Jeuet tagambarkan mandum, pakiban ka jauh ureuëng nyang berdarah punya keturunan Islam, jauh dari ilmu Islam. Maka nyoe nyang jeuet keu masalah. Maka deungon taperingati thon barô Hijriah uroe nyoe, mari taevaluasi diri. Pertama, watée taevaluasi, tasadari bahwa geutanyoe lahé di zaman di mana umat Islam hana peumimpin Islam. Peumimpin rumoh tangga na, teutapi nyan kon peumimpin Islam lam rumoh tangga. Dalam geupimpin rumoh tangga nyoe hana geuadopsi konsep Islam. Pakon hana? Memang tidak pernah dipersiapkan seorang suami menjadi pemimpin Islam bagi istrinya, menjadi pemimpin Islam bagi anaknya. Hana pernah dipersiapkan. Pakon mulai phon meunikah hana pakai konsep Islam. Phon meunikah lé phon. Lam Islam, sidroe ureuëng watée geuneuk tamong dalam saboh-saboh peukara, wajéb beuna iéleumé teuntang nyan. Ureuëng keuneuk meukeuluwarga, nyan na iéleumé. Peurtama ilée beumuphom iéleumé nikah. Nyang keudua, iéleumé hak dan keuwajéban. Nyang keulhée, iéleumé muasyarah. Seukureueng-kureueng bék ilée leubeh iéleumé nyang wajéb, nyang meudosa meunyoe hana tameurunoe. Na meunan watée ureuëng keuneuk meukawen, geupastikan ka seb iéleumé Islam ilée phon teuntang keuhidupan rumoh tangga, baik seorang istri atau suami. Nyoe hana. Nyang na ukoran nyoe, nyoe tapeukawen ka na aneuk ka jeuet tapeukawen. Oh, jak keudeh bak kuaket. Geutéh doa seumayang teuh sagai. Doa seumayang nyan kon masalah meukawen, adak hana meukawen wajéb cit beujeuet doa seumayang. Peue na ileumèe teuntang keuhidupan rumoh tangga? Haleue teuh, hareuem teuh. Dalam mandum aspek kehidupan. Akhirnya, tidak akan menjadi rumah tangga Islam. Dari rumah tangga ke rumah tangga, jadi saboh masyarakat. Dari masyarakat ke saboh masyarakat, jeuet keu saboh bansa. Dari rumoh tangga nyang hana Islam, maka han lahé saboh bansa nyang Islam. Islam dalam arti kafah sebenarnya. Nyoe keuh jameun nyoe teungoh taudép. Mulai dari rumah tangga tidak ada pemimpin Islam. Oh, na pemimpin watèe nyan, pemimpin katanya demokrasi. Demokrasi soe isi konsep jih, konsep jih diisi lé pemikiran-pemikiran nyang kon pemikiran Islam. Pakon? Karena pemikiran Islam nyoe han ék transfer menjadi aturan kekuasaan. Han ék transformasi. Nyoe tanyoe nyang beuet-beuet nyoe. Ha, ka tabeuet macam huköm nyoe tabeuet. Kong kitab. Tapi han jeuet keu keubijakan lam nanggroe. Nyoe keuinoe han jeuet keu huköm positif. Pakon? Hana soe pasoe keudeh. Soe pasoe keudeh man? Nyang taintat keudeh, nyang kosong dari ileumèe nyoe. Ureueng nyang na ileumèe nyoe hana muphom. Tanyoe teungoh tabeuet-beuet lam kitab, aneuk tanyoe meunyoe ka umu 10 thon hana jiseumayang, nyang yue poh. Han item ka brat tayue, dudoe sampai pada tingkat yue poh, tapi poh pendidikan, kon poh nyang berakibat tidak baik. Uroe nyoe na huköm, meunyoe tapoh aneuk, peulanggaran HAM. Jeuet irop teuh. Hék teuh tabeuet-beuet tanyoe huköm nyan, hantom peureunah na polisi, hantom peureunah na hakim teuh. Tathèe-thèe huköm nyang meulawan ngon huköm geutanyoe beuet, nyang na lam huköm Islam, ka beurlawanan ngon huköm atoran laén. Pakon? Hana soe meukat huköm nyoe keudeh. Dimeukat huköm gob, peureuleuh huköm geutanyoe. Nyoe keuh meunoe keujadian. Akhir jih Islam nyang na di Aceh khusus jih bertahan hanya lewat kekuatan taklim. Taklimnya para ulama, ngon geubri ileumèe lé ulama sagai, nyang keu ngon nyan meutheun agama. Cuman ileumèe ulama nyoe deb na meujangkau. Kan nyang seuiet-seuiet sagai. Boh teuh tapeubeuet keu nyang seuiet-seuiet, nyang keunong khutubah, naseuhat bak khutubah Jumat, keu tem-tem jak bak Jumat. Nyang kleuet-kleuet jih soe? Soe roh? Hana soe roh. Sehingga kosong Islam di mandum aspek. Uroe nyoe teungku, kamoe teungku-teungku seumeubeuet dakwah Islam. Ngon ileumèe agama peutrok keu masyarakat dakwah Islam. Teutapi nyang bidang laén nyang kosong idakwahi gob. Ha, ureueng gasien-gasien nyan idakwahi kafé. Ngon péng idakwah. Ha, ibi sosial bantu nyoe, bantu jih. Phon lé teubiet su gèt kafé ngon ureueng Islam. Nyan ka mulai bahaya. Ibantu nyoe, ibantu jih lé kafé. Padahai lam Islam, sunnah nyang geubangun lé Rasulullah adalah lam bidang sosial luar biasa. Sehingga konsep nyang dibangun lé Rasulullah kepada sahabat, "Al-hayah liyu'tu la liya'khuzu." Hidup ini untuk memberi, bukan untuk menerima. Artinya teuh udeb nyang sukses di saat udeb geutanyoe mampu tabri keu gob. Seulama mantong payah teurimong ata gob bri, gohlom sukses. Tapi hana peureunah item seunang jeuet keu peumbri, leupah seunang meunyoe jeuet keu peuneurima. Watée ureuëng seunang jeuet keu peuneurima, hinoe lah teujadi konflik. Geujeuet taeu rata meulasah paké bak bagi-bagi breueh. Ya. Pakon? Pakon keu gob na ilong tan. Lheueh nyan na ureuëng kaya lom. Pakon keu ureuëng gasien bi, keu kamoe hana bi? Ya, keu ureuëng kaya. Watée peureulée lakée bak kamoe, watée bi ka hana kamoe, nyan pane pikeran kaya. Sehingga hak-hak ureuëng gasien beurhot sit keu ureuëng kaya. Padahai meunyoe na iéleumé Islam, gobnyan adalah ureuëng nyang cukup bahagia. Ka geupeuék tingkat lé Allah jeuet keu peumbri, han geutem treun keu peuneurima. Nyoe kan hawa treun u yup sit. Peue sabab gagal akhlak dalam bentuk sosial? Nyoe nyang menjadi masalah. Akhir jih, tanyoe tasadari uroe nyoe, taperingati tahun baru Islam di dalam saat-saat umat Islam ba le that kosong dari sunnah-sunnah Islam. Pertama, kosong dari iéleumé Islam. Yang kedua, kosong dari akhlak. Kosong dari perilaku sosial. Sehingga reuloh tatanan udeb mandum-mandum. Uroe nyoe takalon, kamoe ideh na peugét, uroe nyoe na aneuk muda peugét peugerakan BMU, Barisan Muda Umat. Peugét peugerakan. Peue tujuan? Meunyoe nyang deuh, bantu duafa, ureuëng nyang sangat-sangat prihatin. Teutapi nyang ubé buet kon membangun perilaku sosial ureuëng Aceh nyang ka gadôh. Ajak. Sehingga hana pakat ureuëng kaya-kaya that. 10.000, 5.000 pih jeuet simeuseudeukah. Yang penting mau memberi, peduli. Meunyoe ka ramé-ramé, timbul saboh keukuatan. Tapi terasa sulit, walaupun berhasil, berkembang bacut-bacut, tetapi hana mudah merubah perilaku sosial. Pertama, Islam uroe nyoe hana tersampaikan keu umat untuk punya perilaku sosial nyang ka neubangun lé Rasulullah. Tapeuriksa ureuëng gasien nyan, tapeuriksa ladôm. Leungkap gasien geuh. Leungkap. Pertama, gasien harta. Nyang keudua, gasien akai. Paih brok akai geuh. Nyang keulhée, gasien iéleumé. Seumeuntara nyang na han sép gét akai. Cukup le lah, peue tabantu gobnyan. Akai geuleupah meuteureu. Ya, ka hana tabantu, peue tabantu, leupah brok akai. Sehingga deuh rusak cara berpikir. Nyoe peugah keujadian saboh. Nyoe tabuet i lapangan. Na sidroe ureuëng, nyan telepon timoh peugerakan lôn gerakkan, untuk ureuëng nyoe, aneuk-aneuk muda nyoe beugeurak rot bidang sosial umat. Na kasus saboh, na ureuëng inong, na cucoe geuh manyak. Nyang gobnyan mulai jameun udeb geuh hana rumoh lé, lam becak geuh. Geujak-geujak saboh nyan keudroe. Teuma dudoe ka na cucoe. Mai na masalah. Lam peutama, aneuk gobnyan meukawen. Lheueh meukawen na aneuk. Rupa jih lakoe nyan meumasalah, iplueng lakoe tinggai ma ngon aneuk. Nyan aneuk gobnyan. Udeb gasien, dudoe iplueng ma-ma lom. Tinggai teuk cucoe. Udeb kiban ngon geurupoh manok, gét geurupoh manok rumoh geuh. Ubong sang-pasang plastik, watée ujeuen payah limbot ngon plastik. Na aneuk dua boh ubeuet-ubeuet, cucok. Meudatang pakon hana soe bantu, maka hana ureuëng geunerek, pane na leupah brok akai geuh. Geujak beuet han geutem, seumayang han geutem, hana geuh. Baroe lôn peugah, bék meunan taseumike. Takira aju gobnyan bui, teutapi nyang manyak jih nyan manusia nyan. Takira aju bui peulara aneuk manusia, kan na beutôi ju. Bék takalon keudeh. Peue salah aneuk manyak jih, jih manusia? Bék gara-gara salah ureuëng cit meuresiko keu aneuk manyak jih, jih hana reuncana lé he keunoe donya nyoe. Maka dudoe peugah keusimpulan, geurak peugah. Keusimpulan jih peue taneuk peugah? Perilaku kepribadian dan perilaku sosial nyang geubangun lam Islam nyoe hana soe bangun lé ureuëng. Jameun lheueh neubangun lé Rasulullah, na tukang gantoe Rasulullah untuk bangun ata nyan, itu khalifah, para khulafaur rasyidin. Kemudian na pemimpin-pemimpin Islam, Amirul Mukminin, masa-masa maju dan kejayaan Islam. Nyoe nyang hana tau. Ureuëng gasien harta, brok akhlak akan sulit geureumpok bantuan karena memang hana eu lé ureuëng. Ureuëng kaya kriet juga akan sulit membantu. Akhir jih rusak tatanan sosial nyang lam Islam kon meunan. Sehingga na nyang lheueh bantu, ya, na lheueh bantu, ka meunyeusai geubantu, siduek brok akai ureuëng teurimong bantuan. Lheueh bantu ramé-ramé, ka meunyeusai. Pakon meunyeusai? Karena memang han sép akhlak, lheueh bantu lé gob hana berterima kasih. Ai meunoe kali bantu ai eu, hana bantu si maté deuk geuh. Nyoe ureuëng geuneureueng rumoh kadai bantu ijok eungkot, ijok macam-macam. Peue lé konflik bacut, peue kheun. Nyan si kabi keu kée takaneuk boh kasée. Ye, maka neulheueh buet ye ureuëng nyoe kan geumeusumpah han geubantu lé. Pokok jih lagée nyan jawaban. Rupa jih lheueh miskin harta, miskin ilmu, miskin akhlak. Nyoe nyang menjadi masalah uroe nyoe. Dan reuloh bansa geutanyoe uroe nyoe karena miskin ilmu, miskin akhlak sebenarnya. Nyoe akibat reuloh. Sabe keucewa, krisis keupeurcayaan, ya ubé buet uroe nyoe karena miskin akhlak. Maka uroe nyoe, nyoe thon 1440 Hijriah, seubeuna jih perlu evaluasi diri. Tupat toh salah tanyoe. Kiban talahirkan kembali, supaya ke depan umat Islam nyoe terpimpin oleh kepemimpinan Islam dalam arti yang luas dan sempurna sebenarnya. Mulai dari pemimpin rumah tangga sampai watèe nyan, sampai watèe nyan. Karena lam Islam yang dikenal pemimpin rumah tangga, penyelamat isi rumah tangga dunia dan akhirat. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Pemimpin watèe nyan, penyelamat keu ureuëng nyang geupimpin gobnyan dunia dan akhirat. Rasulullah neupimpin umat Islam keu neuseulamatkan kehidupan dunia. Dunia neubangun teratur untuk keteraturan udeb di akhirat. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe. Nyang peureulée seumike keumbali. Nyoe uroe nyoe tanyoe sithon tiga. Nyoe alhamdulillah sebagai dakwah untuk kepedulian sosial. Dakwah sithon tiga untuk terjadi dalam sepanjang tahun. Bék sithon keu tiga tu. Hai, bah hana jeuet cit, sithon sigoe. Boh tabi bu aneuk yatim sithon sigoe. Lheueh nyan bèk tabi bu tho ukeue tabi. Udép ih. Tho ukeue bi bu sigoe teuk, tho yo bi bu. Ka nyoe keu jih meunan peujaga bahwa ayo bangkit peduli sosial. Dan bèk salah keu gob, bèk salah keu ureueng kaya that. Nyang lam Islam, phon ilèe geubangun akhlak sakhwah, pemurah. Hatinya pemurah. Ureueng hati pemurah adalah sangat senang di saat memberi, walaupun tidak punya apa-apa. Lagèe peue nyang ka geubangun lé Rasulullah bak sahabat. Ci kalon ureueng gasien sahabat. Watèe geujak bak Rasulullah, peue geumeungadu? Na saban lagèe ureueng gasien tanyoe meungadu? Jak ureueng gasien bak Rasulullah peugah, "Kamoe susah that, Rasulullah. Kamoe peurintah lé Allah treun ayat fastabiqul khairat, yue beurlomba-lomba bak keubaikan. Kamoe seudeh watèe beurhadapan ngon ureueng kaya, han ék beurlomba bak keubaikan. Meunyoe bak keubaikan puasa, nyan bèrèh lheueh keu kamoe. Kamoe adak kon buleuen puasa, pih puasa, si hana peue pajoh. Meunyoe beurlomba bak puasa, ya, ureueng gasien ngon ureueng kaya, lheueh keu ureueng gasien, si ka biasa. Gasien nyoe meuh masa sahabat. Nyoe lomba seumbahyang pih ék cit, lomba meuratéb pih hana masalah, hai ratéb su hana payah bloe, gigoe hana payah sewa. Beurlomba ngon ureueng kaya, gobnyan na su, geutanyoe na cit su. Tapi watèe meuseudeukah, nyan ka keutinggalan. Ureueng kaya meuseudeukah, ureueng gasien hana mampu meuseudeukah. Jadi para sahabat geumeungadu, "Kamoe meunyoe rot ibadat badan, ibadat rot teunaga, kamoe mampu bersaing ngon Rasulullah. Tapi meunyoe rot harta, kamoe talo Rasulullah. Inoe seudeh kamoe." Susah geuh. Sehingga payah geujaweueb lé Rasulullah. Ureueng jih geuibadat rot harta, geumeuseudeukah. Teutapi gata taibadat rot saba, bak theun phét, jiôh leubeh le pahala apabila tasaba kareuna Allah. Geuteukeudi phét lé Allah udeb, tapi tateurimong qada qadar, tasaba kareuna Allah, jiôh leubeh le pahala gata, han kureueng cit ngon nyan. Nyan inan barô mangat até geuh. Nyang peureulèe taneuk peugah lé geutanyoe peue? Ureueng nyan hana meungeuluh keumiskinan geuhnyan teuntang diri keumiskinan, dan hana peureunah meungeuluh kareuna hana ibantu lé gob, hana ibi lé gob. Tapi nyang geukeuluhkan, geuhnyan hana mampu geubi lagèe gob bi. Hawa geuhnyan ingin memberi. Pakon? Keupribadian sakhwah atau keu peumurah neubangun lé Rasulullah. Sehingga hana ibi lé gob hana masalah. Memang orientasi udeb untuk memberi. Meunyoe ureueng kaya orientasi udeb untuk memberi, pasti ureueng gasien akan geuteurimong. Ureueng gasien pun hana susah, hana kecewa apabila tidak diberi, memang tidak pernah berharap untuk diberi. Sehingga lam istilah agama geukheun ureueng som hajat, sangat berhajat, tapi hana geunampakkan hajat geuhnyan bak gob. Nyan akhlak agama. Uroe nyoe peue keujadian? Nyang kaya kriet, nyang gasien tamak. Kriet gagal akhlak, tamak juga gagal akhlak. Maka nyoe kheueh nyang neupeugah lé Nabi konsep lam Islam, barô gét donya nyoe ngon peuet peukara. Pertama, ilmu ulama. Nyang keudua, adil peumimpin, umara. Nyang keulhèe, sakhwatil aghnia, peumurah ureueng kaya. Nyang keupeuet, du'ail fuqara, doa ureueng gasien. Ureuëng gasien nyan ureuëng meudoá, kon keudroe mantong meudoá, keu gob meudoá. Dan doá ureuëng gasien leubeh bagaih geuteurimong. Nyang ureuëng gasien nyan ngon doá gobnyan tamah kaya ureuëng kaya. Tapi gobnyan tem meudoá keudroe, gobnyan tem kaya keuh. Sabab ka geudi-geudi memang lagée nyan udeb gobnyan. Geumeudoá sabe-sabe gobnyan, macam tarekat geublok, geumita mangat kaya. Baca surat Waqiah hai sit tem kaya keuh. Nyang na peugah maté aneuëk mie céh aneuëk tikoh. Nyang ingat nyan. Hai céh kaméng maté aneuëk keubeue. Pokok jih dak keuh cara geuh, nyang meurugoe saja-saja. Tem geumeudoá keudroe geuh. Si hana, tetapi gobnyan si udeb lewat bantuan ureuëng kaya jih. Di ka meunan. Tapi até geumeudoá keu gob beumeutamah kaya geuteurimong lé Allah. Hana jeuet takheun. Peue tanyoe meudoá geutanyoe beukaya bak ureuëng gasien? Meukeudroe geutan. Meudeh ka meudoá keudroe mantong peue meudoá keu geutanyoe. Oh, ka meunan. Nyang keudroe ka hase peureuseh lagée ureuëng murot, nyoe gurot gob jeuet nyan. Ci ureuëng murot nyan patah droe jeuet gurot droe keudroe. Hai meungob geuhnyan urot. Peue lom nyoe patah droe ka leubeh lom jeuet gurot keudroe. Oh, hanjeuet meunyoe urot droe keudroe ka hase geuhnyan. Tapi meunyoe gob paih carông bak gurot. Nyoe meunan. Ha, maka lam hal nyan uroe nyoe. Pakiban perilaku sosial Islam di kalangan umat Islam yang ka rusak. Ayo bangkit, bangun kembali. Bék lé kriet. Gasien-gasien that ureuëng sang meunyoe 5.000 ék geumeuseudeukah. Ka nyo? 5.000 ék meuseudeukah. Na sijuta droe ureuëng gasien geumeuseudeukah 5.000 ya. Ka 5 miliar sit. Ka nyo? Tapi si meusapat kriet mandum-mandum, sapeue that. Mandum meuharab bak gob. Saat keujayaan Islam Aceh, ureuëng Aceh jaya, hebat. Hebat ureuëng Aceh jameun, lôn jameun. Teupeugah man seujarah hebat ureuëng Aceh kan, deungoe-deungoe hebat-hebat sit. Tapi baru kagum lôn watée lôn tinggai di Saudi, phon jak Saudi, tinggai Saudi. Kalon teuh harta ureuëng Aceh tanyoe jameun pajai. Di habéh teupeue lé ureuëng Aceh nyang lam bank idéh di Saudi. Tanoh ureuëng Aceh masa boh nyan, nyan tanoh di Masjidil Haram nyang daerah Kusasyi nyang uroe nyoe ka ipeugah keu masjid, awai asang Kusasyi. Nyan tanoh ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh jameun teuh geujak u Arab, geukeubah péng idéh. Nyang leubeh geukeubah geuwakaf. Bloe keupeue? Keu ureuëng jak u haji Aceh singoh. Untuk seulama-lama jih. Atau keu ureuëng jak umrah. Atau keu ureuëng jak mita iéleumé keudéh. Nyan syarat-syarat wakaf. Meunyoe hana lé ureuëng Aceh kadang ka jeuet keu kafé mandum tinggai ureuëng laén, ka keuh rhot keu ureuëng Islam Meulayu. Trok bak keunan geuwakaf bék putôh wakaf. Hebat that sosial ureuëng Aceh jameun. Uroe nyoe deuh hebat ureuëng Aceh jameun trok ngon uroe nyoe deuh. Uroe nyoe keu bagian teurimong-teurimong deh mah. Ureuëng jak haji uroe nyoe keu teurimong-teurimong nyata ureuëng Aceh jameun. Trok ngon uroe nyoe mantong tateurimong hana habéh. Ci pakat ureuëng nyoe uroe nyoe tameubi-bi lagée ureuëng jameun. Geutem karu kujak keudroe tu. Pakat bi uroe nyoe. Meuseu ata jak ureuëng jameun ka ijok keu gobnyan, tameuseudeukah lom ateueh nama geutanyoe keu ureuëng laén, keu tamita keurot, hana teutem. Kiban sit nyang na tinggai gajue taibi, geubloe hambal. Geubalot lagée bebe bak u puwoe keunoe. Na, peue nyang na idéh ciriek kuneng, peue nyang na, lok puwoe keunoe. Padahai nyoe uroe nyoe ka donya global. Nyan hambal idéh leupah hambal pane, sipike lé tai Arab, saban sit. Nga tai Medan, gak tai Medan. Nyang jelas hana ingin geuinfak lagée ureuëng jameun. Hana timoh pikeran infak lagée ureuëng jameun. Untuk beujeuet keu amal lom. Keu generasi dudoe rasa. Peue sabab? Mungkin dakwah, akhlak dan kepribadian sosial ureuëng jameun sukses. Uroe nyoe tanyoe generasi gagal dakwah sosial. Lam Islam infak nyan sosial. Sosial nyan sampai manfaat keudeh trok uroe akhirat. Nyoe le daerah-daerah laén di Indonesia Timur. Na gampông beurakan 70 persen ureuëng Islam, 30 persen non-muslim. Cerita dari ngon lôn nyang setiap saat geujak keudeh. Paih gampông nyan sabe geujak. Treb-treb dudoe mubalek ureuëng Islam tinggai 30 persen, mubalek non-muslim ka jeuet 70. Na ustaz jameun tukang seumeubeuet-seumeubeuet, gobnyan pih ka keunan cit. Mai tanyong lé ngon lôn, "Hai droe peubuet keunan?" "Droe hana keunan, ubé buet. Cuma meunoe nyoe hana kupeugah droe ku keunan, hai bi péng gaséh udeb." Karena ibantu setiap saat, ibantu sabe-sabe. Soe-soe nyang tamong keunan ibantu sabe-sabe. Ina udeb terpuruk. Akhé jih peue? Seandai jih na ureuëng Islam laén beutôi-beutôi sosial, kon cuma droe keudroe, ureuëng Islam nyang terpuruk laén na soe bantu, hai tamong gob. Jadi, pintoe tamong musoh Islam lewat kekosongan nyang laén teutôp karena geuisi lé ureuëng Islam sendiri. Uroe nyoe dihancurkan Islam. Kon lewat masjid, tapi lewat peue-peue laén, lewat ekonomi, lewat sosial, lewat laén-laén. Maka geutanyoe taperingati tahun baru Hijriah dengan tapeugét perilaku sosial untuk mengingatkan kembali, inilah ruang kosong yang hana, yang gagal dakwah, hana terjangkau dakwah. Maka dakwah nyoe kon dakwah event tahun baru tok, tetapi sebuah pergerakan sepanjang tahun untuk membangkitkan kembali perilaku sosial, baik untuk aneuk yatim dan untuk soe laén. Nyoe nyang peureulée ureuëng. Ha. Lam gampông, masyarakat gampông, na peumimpin, ayo ajak lahirkan kesepakatan masyarakat tanyoe membangun perilaku sosial dalam konteks beramal untuk akhirat. Tapeubuet teuh nyang na-na pahala aju mantong. Jeuet keu amal teuh. Nyoe na, nyoe nyang hayeue. Ha. Dan meupahala. Nyoe nyan tapeubuet, nyan barô geukheun geutanyoe peumimpin nyang adil. Adil nyoe kon masalah sama weuek tok jih. Mana adil melakukan semua yang baik-baik, yang wajib-wajib, meninggalkan yang maksiat-maksiat di dalam kepemimpinan. Sebatas kemampuan. Tanyoe hana berdosa, han ék tapeubuet nyang hana mampu, hana geupeusalah lé Allah. Tetapi nyang salah, meunyoe nyang mampu, nyang geuyue lé Allah, ék tapeubuet, hana tapeubuet, nyan meudosa. Pak keuchik, meunyoe jameun wajéb peumimpin rumoh tangga gohlom jeuet keu pak keuchik. Tapi dudoe ka jeuet keu peumimpin gampông. Nyoe beureukan qu anfusakum wa ahlikum nara, uroe nyoe payah qu anfusakum wa ra'yatakum nara. Ha. Selamatkan dirimu, selamatkan rakyatmu dari api neraka. Beureukan gob hana seumayang, hana geutanyong lé Allah. Watée jeuet keu peumimpin, nyang pakon awak gampông kah hana seumayang jameun hana kayue. Ka lheueh lôn yue han item. Ha. Dan hase lôn paksa. Oh, nyan hana salah lé. Tapi hase paksa, han tatem paksa sit, nyan meusalah sit ngon uroe akhirat. Nyang keujeuet, até tapike keu uroe akhirat, ya, dijeuet pak keuchik. Gob hana seumayang, geutanyong, geutanyong. Ya, beureukat, hana seumayang droe, sagai geutanyong lé Allah Taala uroe akhirat. Oh, lôn peugah peumimpin demokrasi lôn, nanggroe demokrasi, adat demokrasi that nanggroe lôn nyan. Peugah lé Allah Taala sit. Hana mubalek keukuasaan nyoe ka sameun laén, ka hana lé geumilék lé Allah, ka geuseurah keu soe laén. Uroe akhirat teutap teumanyong. Maka nyoe hal nyoe nyang peureulée tapikirkan keumbali keu depan. Nah, sabab dakwah nyoe han sép ngon taklim tok. Ladôm na nyang bak kamoe teungku, kiban tapeudong agama teungku. Hai tapeubeuet ureuëng mandum. Ya, tapeubeuet ureuëng mandum, kiban cara tapeubeuet ureuëng mandum teungku. Hai soe-soe han tem jak. Meunoe mandum peugah, peugah soe-soe han tem jak, mai han tem jak jih kiban. Ya, hase deh. Trang jih, trang geutanyoe tu. Nyang hinan sebenarnya jih hadir kekuatan lain. Payah dakwah lewat péng, ha, payah dakwah lewat kekuasaan, payah dakwah lewat peue laén, supaya bék kosong. Ha, meunyoe meuteun agama lewat kekuatan dakwah di masjid, soe-soe nyang jak u masjid. Nyang keunong, meunyoe lewat taklim seumeubeuet, soe-soe nyang tem beuet. Nyan nyang tem-tem jak u seumeujid, nyan ka makhluk ka seuiet. Uroe nyoe teungoh seumiké nyang kleuet-kleuet jih nyoe, nyang payah seumiké beujeuet. Nyoe uroe nyang seuiet-seuiet, boh nyang tinggai nyoe, nyang deungoe dakwah nyoe, keu nyang seuiet-seuiet tok. Peue droe di noe ureuëng nyang gampông nyoe. Aneh na. Singoh tajak lom, droeneuh lom tapeugah haba. Nyang jih hantom geudeungoe geuh nyan. Ka macam ka teungoh geuh. Meunyoe tapeugah bagi nyan geubi, geujak. Lheueh tabagi nyan langsong geujak woe. Ya? Ha, boh pane asé teuma. Keuneuk leubeh geuh nyan, sabe-sabe gasien. Lheueh gasien harta, gasien ileumé lom. Maka harus kerjasama, kebersamaan. Nyoe lagée uroe nyoe, di Aceh peugah syariat Islam, ureuëng ileumé that. Syariat Islam pun dimulai oleh ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan Islam dimulai oleh ilmu fardhu ain. Kiban taneuk peusyariat Aceh tabiarkan kejahilan, kejahilan fardhu ain. Cuma kejahilan fardhu ain nyan urusan teungku. Meunyoe urusan teungku, keupeue sinan peugah undang-undang syariat? Ka jameun ka geuroh teungku. Masa Belanda pih geuroh teungku tu beuet. Ada undang-undang teupeu pih Belanda. Beuet sit. Sabe-sabe seumeubeuet. Tapi ini di mana kehadirannya? Ha. Hai noe watée peugah kampanye visi misi syariat Islam, watée peugah RPJM, tim RPJM, sen tai teupeu. Tai teupeu tentang Islam. Hai memang, hayeue memang, profesor, doktor, tapi bidang laén. Nyang bidang syariat, hana. Cuma tanyong bak teungku, teungku pih peugah, nyan urusan politik, kon urusan tanyoe. Hai politik urusan syariat, kon urusan tanyoe. Di saat kekuasaan mengurus syariat, stakeholder jih pasti ulama, pasti ureuëng nyang na ileumé. Pane mungken ureuëng jahé. Meunyoe yue seumeubeuet memang pasti beuna ureuëng na ileumé. Ureuëng nyoe trok kafé peugah, nyan teungku hanjeuet politik peugah. Peue tabiarkan kekuasaan dan politik nyan lam kezaliman? Nyan cit cara kafé supaya bék na kekuatan Islam lam kekuasaan, ureuëng Islam bék na kekuatan untuk ikuasai nanggroe. Teukuasai nanggroe, asoe nanggroe ureuëng Islam bak jaroe awaknyan. Uroe nyoe nyan péng neugara uroe nyoe nyan. Bék neupike that ureuëng Islam, ureuëng Islam ramé 80% leubeh. Teutapi asoe nanggroe nyoe péng nyan mantong 70% nyan ata ureuëng niet, ureuëng non muslim. Padub persen ni sagai. Tapeusapat ubena péng lam kéh ureuëng Islam, meunyoe na 30%, ijih deb syoh hi 70% leubeh ata jih. Jameun pih cok Belanda, mangat bék icok nanggroe. Uroe nyoe icok nanggroe, icok asoe nanggroe, hana payah muprang lé Belanda. Meunyoe jameun hék that Belanda. Payah kirém seunjata ilée, kirém teuntra keunoe untuk iprang mangat jih ireuloh agama, icok asoe nanggroe. Uroe nyoe hana payah lé. Kalah dalam persaingan global ureuëng Islam. Hingga peungeut-peungeut. Talu lam peumikiran macam-macam, akhé jih icok keu gob mandum-mandum. Ha. Maka oleh karena nyan, mari deungon geutanyoe uroe nyoe tapeugét lagée nyoe, lôn jak uroe nyoe kon sekadar mengisi event nyoe, hanya ingin mengajak. Nyoe event peringati tahun Hijriah sithon tiga. Ha, tapi bantu ureuëng gasien, bék sithon tiga beuh. Keumah geuh nyoe sithon tiga. Ha, geupreh thô ukeue ka awai meuninggai. Ha. Tapi pergerakan berlanjut harus terjadi. Ha, oh, meunyoe peureulée mangat terbantu, mangat mudah, mungkin idéh. Ha, uroe nyoe mungkin gohlom udeb. Peugah jaringan gabung ngon Barisan Muda Umat idéh BMO. Bangun bacut-bacut. Dia saling membantu. Ha, supaya sunnah Rasulullah nyang ka neubangun kepada sahabat, yaitu saling membantu, terbangun pranata sosial, perilaku sosial ureuëng Islam lagée keuheundak lam Islam, nyoe dakwah nyang penting, nyang kosong kadang-kadang terlupakan. Ha. Nyoe inoe meunyoe ureuëng gampông nyoe sepakat bantu membantu. Dumpeue béreh. Uroe nyoe lôn hitong. Nyoe keu peungalaman. Dalam bangun BMO nyoe, donatur teutap walaupun 10 ribée, 100 ribée, sidroe-droe nyang na sijuta. Hana trok 500 droe lom. Hana trok 500 droe nyang selalu membantu. Tetapi, selesai saboh rumoh peugöt rumoh duafa laén, selesai saboh rumoh peugöt laén. Nyan hana trok 500 droe, man hana trok 500 droe, ka hana trok saboh gampông lah ureuëng. Nyang tem berperilaku sosial kan? Ci bayangkan, meunyoe na ukuran saboh gampông, keukuatan dahsyat that. Maka keukuatan ureuëng Aceh jameun ék geubloe peusawat, keukuatan nyan. Ka biasa memberi, watée pakat memberi, hana macam-macam. Ayo. Sehingga hebat ureuëng Aceh. Pakai idéh teugeujak haji, pakai idéh wakaf tanoh, tabloe tanoh ureuëng Aceh inoe di Arab. Takubah keu aneuk cucoe, pakat. Hebat ureuëng Aceh. Jameun. Dia kena peugah-peugah hebat ureuëng jameun. Hebat nek teuh. Mai gata, rok lagée keurungkong keunong tujoh. Hana deuh rauh tanyoe, hana meuhompong, keurungkong gata keunong tujoh ka hana meuhompong. Pakon ka jak-jak ateueh jalan, umpung hana meuho. Hana meuho lô. Hebat ureuëng jameun. Meunyoe hebat, ro, perbaiki perilaku dan sikap. Tanyoe kon menghancurkan yang lain, tetapi menyukseskan diri sendiri. Ikuti Islam, insya Allah sukses. Ha, lheueh acara lagée nyoe, nyan bék preh keu acara ukeue. Jadi lôn peugah nyoe dakwah-dakwah nyang jak meulagu-lagu ikeue droe hana tem. Meusti han tem deungoe, lôn han tem peugah. Hana hék. Ha. Jadi, semacam geutanyoe nyoe taduek lagée nyoe, peugöt acara lagée nyoe untuk mengevaluasi masa lalu, memperingati tahun baru Hijriah, mengevaluasi kiban masa lalu, kiban ke depan. Apabila ingin maju, tanyoe harus evaluasi diri dan sempurnakan kekurangan. Saboh pribadi yang sukses dan ingin maju punya satu sikap, evaluasi kesalahan masa lalu, sadari kesalahan masa lalu, dan berpikir bagaimana menyempurnakan ke depan, bék mengulangi lagi kesalahan. Saboh bangsa yang ingin maju juga lagée nyan. Jepang maju. Pakon Jepang bisa bersaing? Karena na budaya kehidupan awaknyan. Budaya kehidupan pribadi ureuëng Jepang, budaya kehidupan bangsa Jepang, yaitu evaluasi diri dan sempurnakan. Evaluasi, periksa pat kekurangan, kemudian sempurnakan. Tidak pernah berhenti. Maka maju. Itanyoe lam uruek sot rhot. Singoh rhot lam uruek nyan lom. Salah tata sot salah. Padahai lam Islam han geubi meunan. Nabi geupeuingat, "La yuldaghul mu'min marrataini fi saqbin wahidah." Ureuëng meuiman nyoe jangan disengat lé kala di dalam lubang yang sama untuk dua kali. Meunyoe watée ka geuculok jaroe ikab lé kala, nyan ukeue tingat geuh han geuculok lé keunan. Han rhot lam uruek-uruek sot geujaga. Itanyoe kon ata-ata sot salah. Uroe jih pih salah inan sit, teuh ukeue peue masalah, salah tasot lom. Mula geuakai sot lom. Nyan han maju. Kiban cit, uroe nyoe pat dah salah nyang ka masa lalu. Jangan lupakan, ingat, bék ulang. Keujeuet leupah hék teuh meunyoe masalah that-that. Hana hék nyoe. Droe na aneuk neubatat, meumasalah that-that sot saja-saja. Sabe-sabe salah, bak sot lom, buet sot lom. Han sakét ulée teuh. Nyoe salah tapalaén hana peue-peue. Teusalah salah palaén lagée ureuëng jak, watée geujak rhot lam uruek nyan. Watée geuwoe, rhot lom lam uruek nyan. Nyang peue takheun, peue hana mata keuh? Ka bunoe ka lheueh rhot, nyoe watée kawoe rhot lom bak sot. Meunyoe ka lheueh rhot watée bak tajak, bék rhot lé watée bak tawoe. Taingat nyoe rhot, tawoe, watée gisa, jaga, nyoe inan uruek. Nyan rhot lé. Meunyoe rhot lam uruek laén, hana masalah, phon. Hana tateupeue. Tapi meunyoe that-that sot, nyan tapike meunan cit, nyoe salah-salah that-that sot, akai-akai sot. Nyang keu lheueh buet nasib-nasib lagée sot. Allah di dalam geurobah masa depan dan kebaikan sidroe ureuëng hana sen salah ben. Ka jeuet keu sunnatullah di dalam merubah dari sebuah suasana yang tidak baik menjadi baik. Allah na sunnah droe geuh, na sistem droe geuh. Allah jeuet geupeugah ureuëng lahé langsong tuha ju. Dia peureulée beubagah kan? Tanyoe treb hana aneuk, peureulée na aneuk, jeuet peukawen laju. Watée lahé meumeusé laju, jeuet peukawen laju. Jeuet geupeugah lé Allah. Tapi Allah hana meunan geupeugah. Bacut-bacut ilée peugah ideh, mulai hamil ilée, nyang ilée. Lagée nyang geupeugah lé Allah, hana tindak leubeh. Meunan cit perubahan ke depan lebih baik butuh proses. Han mungkin tapaksa sebelum waktunya. Geutanyoe nasib uroe nyoe kon kareuna salah geutanyoe tok, na proses salah ureuëng jameun lom. Hana gét nasib aneuk geutanyoe juga na korelasi deungon salah geutanyoe. Karena generasi ke depan, tim sesnya adalah generasi sebelumnya. Aneuk nyang na lam saboh rumoh tangga, tim ses jih yah ngon ma jih. Keujeuet pakon aneuk nyoe berhasil, payah pareksa kiban lé tim ses. Ya, bereh tim ses. Nyoe kon na tim ses teungeut keudroe geuh. Dah, ya, oh, pandai tu. Dah, saya lagi DPR lah, nyoe na tim ses, na peue teungeut-ngeut, teungeut-ngeut. Jadi, meunumpak kursi bunyi. Ya, tanyoe meunan sih. So, kapan sebuah rumah tangga itu sukses? Ketua timnya. Ya. Lheueh nyan waki tim mai. Paih ketua tim han paih waki reuloh cit. Ha. Saboh masyarakat, tim ses saboh masyarakat, tokoh masyarakat. Tergantung tokoh-tokohnya bagaimana. Meunyoe tokoh nyoe konyol-konyol, jadeh teungiek-ngiek masyarakat. Geujak ilôn takheun-kheun tokoh masyarakat inoe Aceh malée lôn. Di gampông peugah nyoe tokoh masyarakat Jeunieb. Han teujeuet sit bèk kapeugah-peugah lôn tokoh. Pakon? Masyarakat han ék mi bleuet pih tanyoe tokoh. Masyarakat teungiek-ngiek, teungiek-ngiek, teuh tokoh ka. Tokoh. Ka bereh meunyoe nyan tokoh jih keu masyarakat. Sai tanyoe pakon meunan aneuk nyan thoma, kai tanyoe, oh, ka sesuai lah nyoe nyan mai, ai, ka sesuai aneuk nyan. Nyoe awak teuh hana ikheun tokoh beungèh keudeh. Teuh hana tokoh hana gai beungèh keudeh. I tokoh gadôh tokoh-tokoh droe lam masyarakat han ék mi bleuet pih. Meundik tanyoe tokoh bak nanggroe-nanggroe maju, hayeue watèe tanyoe tokoh ureueng maju-maju keudeh kan. Nyoe tanyoe tokoh ureueng hana deuh rau. Oke. Ya, baik, baik, peugah lah, tokoh masyarakat bangga lom. Peue bangga masyarakat hana deuh rau. Maka nyoe keuh sebenarnya Islam kon lagèe nyan. Ha, kembali ke Islam yang benar. Ha, kembali kepada cara berpikir Islam yang benar. Islam adalah memperbaiki dunia untuk kebahagiaan akhirat. Barô gèt agama beuteurintizam kehidupan dunia. Keujeuet lam kitab geupakèk keu rubuk ibadat tok, geupakèk na rubuk muamalah, na rubuk munakahat, na rubuk jinayat. Ka hana ibadat tok. Keupeue? Di saat muamalah, bertransaksi ngon manusia, beujeuet keu amal akhirat, bèk sampai jeuet keu jak u neuraka. Di dalam mengurus negara na huköm. Hanjeuet tadeungoe haba kafé. Quran nyoe adalah kitab nyang neupeutreun lé Allah, seb huköm, trok bak huköm pidana, huköm publik, beda ngon kitab Injil. Nyoe kitab agama laén nyang na meuhuköm, nyang na brat meucukôp huköm, nyang ata Hindu. Tapi beda ngon Al-Quran. Maka wajar umat-umat nyang laén kafé ipisahkan kehidupan ngon agama nyoe, urusan agama nyoe, keu urusan donya. Ha, pisah. Tapi lam Islam hana pisah-pisah jih. Ha. Tetapi pakon ureuëng Islam, até cara geupeugah haba deuh ka geupakèk pikeran kafé. Sabab hana meungerti Islam seucara meumadai. Roh sikhan sagai geuturi Islam. Ha. Udeb donya nyoe hana teulepas ngon akhirat. Ibadat juga hana teulepas ngon keuhidupan. Maka Al-Ghazali dalam tasawuf geubahas bahwa seluruh aspek kehidupan hamba nyoe harus bernilai lhée boh nilai agama. Pastikan beuna lhée boh nilai menjadi esensi Islam dalam mandum aspek. Nilai adil, nilai ihsan, nilai syafaqah 'alad din. Nyan lam tasawuf. Nyan imam tasawuf. Dia ada keu tasawuf, sang meuratéb tok. Tasawuf meuratéb, tasawuf tajrid, nyan tasawuf ureuëng saboh tingkat, saboh makam. Tetapi ureuëng meukat tasawuf cit, ngon meukat nyan jeuet keu ibadah. Ureuëng meurumoh tangga na tasawuf droe. Ureuëng lam kehidupan usaha na tasawuf droe. Keujeuet meunyoe jameun siapa pun jadi orang sufi dalam bidangnya. Mandum-mandum nyang bernilai amal, jauh dari dosa dan bernilai pahala dan menjadi kekuatan agama. Nyoe kehidupan sunnah nyang neubangun lé Rasulullah. Até peugah Ahlus Sunnah wal Jamaah, nyoe kheueh lagée nyoe. Kon cuma Ahlus Sunnah wal Jamaah, hanya sepotong-sepotong. Hanya sepotong, bak tarawih 20 sagai. Ya, ya geumabéh ya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Watée geumeukat meutre kai geuh. Nyoe bak tarawih 20 memang komik ya, geumaté geude. Tetapi bak geupeukaya droe geuabéh meulée agoe. Meunan cit ureuëng laén, nyoe bak Ahlus Sunnah rot peue laén leubah komit. Watée geujak u blang, abéh ié lam umong gob geucue keu gobnyan. Tasawuf, idéh Ahlus Sunnah wal Jamaah, idéh sagai. Watée jak u blang hana Ahlus Sunnah wal Jamaah lé. Watée meukat hana Ahlus Sunnah wal Jamaah lé, ka zalim. Ndak begitu. Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah sunnah Rasulullah nyang ka neubangun dalam semua aspek nyang peureulée taikuti. Ha, nyoe kheueh ureuëng nyang bahagia neupeugah lé Nabi. Ka jeuet nyan malam nyoe tausiah pada lôn tuan, semoga bermanfaat, semoga semangat untuk kehidupan ke depan yang lebih baik. Dan malam nyoe menjadi ta evaluasi diri kembali dalam momen tahun baru Hijriah untuk ke depan yang lebih baik. Amin ya rabbal alamin.